Paona Brajabasibu tribal freedom fighter ni Haina Erakhiba Amar Chitra Katha na Lalle Haijarakhre Anglo-Manipuri War 1891 da Maraiba kidamak thawai na pontha pikhiba thauba Paona Brajabasibu tribal freedom fighter ge list ta yawhanduna la na comic ta yekpa laiga loina na phonglakhiba Amar Chitra Katha na Lalle Haina Manipur gi miyam da sengdorakhre Ministry of Culture gi makhada Azadi ka Amrit Mahotsav pangthokpagi manung channa Amar Chitra Katha na Manipur ge warrior Paona Brajabasibu tribal fighter singi marakta yahunkiba du soibadagi nei haujikti mahaki wari adu lokthokle Manipur gi miyamna nungaitaba phaunakhiba dugi damak Lalle Haina aiba cherol tharaktuna khangalakre maduda natana Ministry of Culture dage mahiroi MSU MSF KSA amade suki apunba bode Joint Student Coordination Committee da phone tawraktuna asoiba dugi damak Lalle Haina sengdorakhre Loinana Ministry gi maiki dagi su aiba cherol tharaktuna Lalle Haijarakhre Ministry of Culture gi convener S Barmana thadorok pacherol da hai Azadi ka Amrit Mahotsav ki makhada India gi freedom fighter singbu ikai khumnaba oina phongkhiba Amar Chitra Katha gi comic ta Paona Brajabasibu tribal freedom fighter ni haina isinkhiba du soibane mahaki wari adu khomjinba tribal freedom fighter singge list gi lokthokle Manipur gi miyam da nungaitaba phawon-khiba dugi damak Lalle Haijari hai re hiram asigi matang da mahiroi apunba lup aduna thadorok pacherol da hai Amar Chitra Katha gi executive editor Rina Aipuri amasung Ministry of Culture gi advisor na tongan baserol thaduna Manipur gi miyam da Lalle Haijarakle thawong adu gi matang da mahiroi apunba lup aduna miyam ga loina na akan ba mong da yaning da ba phongdokhiba laikre adugumba thawong adu Manipur gi puwari gi lamda maring marang ba amade atopa maikei amada puna ba hotna ba manba maramna mahiroi lup sing aduna yaning da ba phongdokhiba ni haire Arvan local body Mikhal November fawada Mikhal soidana pangthokna ba haikre Manipur gi district tarukta leriba Arvan local body kunga taruk amasung Imphal Municipal Corporation gi Mikhal chahi asigi November fawbugi manungda pangthokani haina government na pikhiba thajaba du thabak to onthokna ba court na haikhibaga loinana PIL close tawkhre Manipur High Court ki Chief Justice Sanjay Kumar amasung Justice MB Muralidharan gi court na tha asigi taragani thoida pikhiba judgment amana hai State Cabinet na Arban local body sing amasung Imphal Municipal Corporation gi Mikhal ase chahi asigi November tha fawbugi manungda pangthokani haina thajaba pikre adubu hiram asigi matangda formal oiba notification di thoktre State government ki maiki dagi chapchaba thajaba pirabanina hairibo wafam ase thabak to onthoknabagi damak tangai fadaba matam pire maram aduna PIL ase close tawre hearing aduda advocate M Rakesh na petitioner gi counsel oina lepaga loinana Imphal West Imphal East Jiribam Thoubal Kakching amasung Bisnupur district ke Arvan local body kunga taruk amasung Imphal Municipal Corporation ge elected body sing ge matamasi loire adubu state authority gi maikei dagi anoba Mikhal pangthoknabagi damak thaurang yatpa ngamdre Mikhal pangthokta si state asida COVID-19 gi laichana maram oiraga nei maram aduna atenba matam gi manungda Mikhal ase mapung phana pangthokpiyu haikhe wafam aduda state sarkar gi mahut sinduna lepliba advocate general Lenin hizamna hai Arvan local body gi Mikhal ase chahi asigi November tha phawbugi manungda pangthoknabagi damak warep lawkhre adubu Mikhal asigi matangda formal notification di thoktre court na nakal ani gi warul sing taraba matung local Arvan body na Mikhal asi mapung phana pangthoknabagi damak mathau taba thabak sing laukhana ba khangan khibaga loinana PIL adu close tawre haina lauthokhe panba yai advocate S Syamcharan Singhana April 18 da Manipur gi Arvan local body kunga taruk amasung IMC gi tamasi matam luarba phawba pangthoktana leire maram aduna atenba matam gi manungda pangthokhanana ba mari leinaba authority da pauktak pibiyu haina PIL ama thakibane maraksida sahi asigi April 18 da state cabinet na autonomous district council Arvan local body amasung panchayat ki Mikhal asi chahi asigi September amasung October thada pangthokna ba warep lawkhibane ADC gi Mikhal ase ing 2015 da pangthokhibaga loinana ing 2020 da matam loikhibane adubu hill areas committee gi warep amana tamase tha taruk sangdokhibane makha tana matam sangdokpagi matangda asumna yaningda ba phongdokhibane amaromda Arvan local body singi matam su loikhre Imphal Municipal Corporation gi matam ase ing 2021 gi June 15 da dissolve tawkhrabane tonga thajabigano state asida leriba adet school sing state lenga ki makhada school conversion onthoklegani haiba tonga ama kanagumba masagi oijaba thiba miyoi kharana
sandok tuna school gi oza sing amasung mari leinaba staff singbu lana thajahalaga sel khomgat hananaba honabagi pau tare haina Department of Education S Manipur lengake Deputy Secretary na chirol amada nungaitaba phongdorokle State lengang na sigumba aided school sing full-fledged government school onthongnaba haujik maki oina thaurang tauba leite school gi oza sing amadi staff sing na sigumba tongada thajaduna victim oibigano sel piramba lauramba nimak chairak phangani haire Bharat ningkha tambagi thauram pangthokna khre Imphal City da rigid pavement haiduna cement hairaga lambi semnabagi ayaba pirakle CM Laibak asigi mafam khudingmakta ngahan ning tamba phangkhibagi numit palan pangthoknabagum Manipur dasu ngahan state government na sinduna ahanba Manipur Rifles ki parade ground da state asigi chief minister N Birena jati gi machu ahum gi firal singkhatuna laibak asina ning tamba phanglakpa chahi humbudraga manga mapung pharakpagi thauram pangthokkhre thauram aduda Imphal City manungda rigid pavement hairaga khangnaba cement hairaga lambi semnaba center na ayaba pirakle haina chief minister na phongdokhre Kuman Lampak Men Stadium da Duran Cup ki Siam Saribasing Chief Minister na Yangsin Kray. Mathangi Duran Cup nangnanaba Manipur da Malemgi Thaki Football Ground taruk semgatlaga ni NB Ren. Mathang saigi Duran Cup nangnanaba Manipur da Malemgi Thaki Napigi oiba Football Ground taruk semgatlaga ni Haina Chief Minister Nongthongmam Biren na phongdokre. Hepatitis chada humbudura diagnose tauba ngamdribasi mipai ningai ne Sapam Ranjan. Bring care closer to you hepatitis cannot wait haiba. Theme masida World Hepatitis Day gi thauram ngarang National Viral Hepatitis Control Program NVICP National Health Mission amasung Director of Health Services na sinduna Jenims ki auditorium da pangthokre thauram aduda chief guest ki warol piraduna Health Minister Dr. Sapam Ranjan haike hepatitis asi chada humbudra diagnose tauba ngamde hairiba simi painingai oi laina asigi matangda Technology amasung tongan-tongan ba pambay sing sisinaduna miyam da awareness pinana bahot na sing masana thang na yan bada mapasi day masagi chahi taraga mga rom tamag ngai di banupa macha amana thang na yan bagi thogdokta apok pa mapalay ka na bangamda na sire hai day police tagi pangba paw na hai thogdok adu ning thawka ba numit kin numit jung bada cycle police station gi manungsan ba ti gojang khulge solen Ganalok ta thoki bane laikhidrabagi asi baksang adu postmortem examination gi damak rims ki mokta thamkhre hai day Nupi ama yauna PLA ke kadar manga fare police Thawbal District Police Commando tarataruk suba AR amasung Phil Z Team BSF koirengai ge apunba team amana aina thingkrabala lolub RPF ke lanmi PLA ge nupi ama yauna punna kadar manga fare haide fara basing adude kaidongbam subol Elias khomai chahi nifugum doi apokpagi meng laikhidrabak ke Biradhon Wangbal mayai lekai Paunam Manikanta Elias Amuyayma chahi kuntraga nithoi apokpagi meng Arun Jirigat Lakhingar haujingna Tenthaluan ban laikai Thambal mani chahi nifuga taruk mapuroi meng MD Tomba Yaripok Singa Ithai Mapal Saugaizam Ronan chahi kuntraga nithoi apokpagi meng Sanayayma Kaksing Wairi Kamla Pareng amasung Naurem Britain chahi kungatared apokpagi meng Brojendro Kaksing Khunyai laikai dagi ni haide Police tagi fangba pauna hai taraga taruk suba AR na fangba Akaknaba paw amada yumpham oiraga Thawbal District Police ki SP Yoge Chandra Haubijam gi midyang makhada Additional SP Ops O Wangkhomba amasung Commando OC Inspector N Sadananda Lusingba taraga taruk suba AR yawba apunba team amana ngarang ayuk tentha Tuan ban laikai-da thibahumbagi thabak sathakhi Security Force na sathakiba thibahumbagi thabak aduda Subol Manikanta amasung Thambal Mani fakhi Makoidagi hand grenade marisu phangkhe makoibu wahong pahong chatharaba matung Thawbal Commando taraga taruk suba AR amasung Phil Z Team BSF koirengai gi apunba team mamana makhata na thibahumbagi thabak chatharakpada Ronan amasung Britain suphaki banai makoi lalawlup asigi Lieutenant Colonel Rishikante Elias Ranbir kauba magi pautang makhada thabak tawbanai makoi na sahi asigi me taraga humdoida Telepati Durga Mandir da IED ama pokhaihan khe Tha adugi kuntrada khongjom sapam dasu IED ama pokhaihan ki haiba khangba ngamle haina police na makhoi gi mathakta maral siri faraba sing makhoi dagi phangkhiba hand grenade mariga loinana khongjom police station da sinakhre haire fresh admission gi matam sangdokhre Igno Indira Gandhi National Open University gi fresh admission amasung re-registration tawbagi matam tha asigi kunmanga fauba sangdokhre haire Bom lang sinduna mayang hatke tawramlay Imphal East District Lamlay Police Station na kuanba sawang bungda thong sabagi thabak suba mayang sinmising na hing tumdun lariba
Pakhalda haukiba hingnong yai matung pung amarom tarakbada sakhangdabasingna hand grenade langsinduna hanana bahonnaramlei potha sangda langsilamba China na saba hand grenade adu pokhai khidei maduna maram oiraga miyoi amata sokapan yahodre haire bom adu mayang sinmi 19 leiba sang adugi manakta takhe karigumba bom adu pokhairam labadi sauna sokapan thoklamba yai haire thokdok adugi pau pibadagi lamlai police station gi tim ama laklaga bom adu ngarang ayuk anganbada laukhatkhre thokdok aduga mari lenana lamlai police station na case ama laukhatle haire active case chamaga nifu mapan khakta ngai re miyoi chamri ga nifu taruk test obada taraga nipan positive oirakhe manipur covid 19 gi phibam singtha ningai oina fagatle Sheikh Nurul Hasan health protection mission miyam gi dama khwaidagi kanaraba mission nama oire thambal sana MLA gi lakpa thagi tolob amadi allowance pumnama kathoktuna MLA Sheikh Nurul Hasan na hawdoki ba Sheikh Nurul Hasan health protection mission gi makhada khetri bengun mayai lekai da leiba wasbir gi loina be samsida chahi kunga manga layeng baga loina na operation tawraduna lamfel sana kaithel da leiba care and cure hospital da angang nupa macha ama unakhre samsida gi manem poksu oiribe thambal sana na hai mahaki mamong nupi ase MLA Sheikh Nurul Hasan na hawdoki ba Sheikh Nurul Hasan health protection mission gi makhada layeng laba matung mission asigi makhada lamfel sana kaithel da leiba care and cure hospital da operation tawduna angang nupa macha ama phangjabane MLA Sheikh Nurul Hasan na sumaina mateng tawbiba hainingai leitana thagatjare MLA gi tungi punsi da hena mai pakpa miyam gi seva maton lom na tawba ngamba oirasanu haina phongdokhe dengue case marfudraga manga sukhre more da ngarang nongna dengue case amaga thengnaduna border town asida hojik dengue gi case marfudraga manga sukhre ngarang miyo edu gi sample more hospital gi Krishna diagnostic ta test tawbada dengue ni haina confirm tawkhe miyo edu more ngamkhai beng da leibani haide mafam aduda special malaria unit more gi timna section thorang lokhotpa hokre hojik more da dengue active case mari leiri haire aroi bada tabiri bapum namakpo thagat chare